Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et
In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Sancti, Amen. Intuiva la tale Dei. Deum crucificate vuntutam meam. Giudicame Deus e discerne causa, mia gente non sancta, ab homini iniquitosa erube me. Quia tuus Deus fortitudo mea, quare mero prodistet quartistes in ciedo, nemo fidium inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam missem, et eduxerunt, in montem sanctum tuum, et in tabernacla tua. Et intuibat altare Dei, Deum crucificate vuntutam meam. Confidia voti vincitera, Deus meus, qualis annueri quare turbas me. Spera in Deo conima tu confitibor, idis altare votus mei, Deus meus. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Intuiva la tale Dei. Deum crucificate vuntutam meam. Creator nostrum in nomine Domini. Qui fecile meteram. Confiteor Genipotenti Beata Maria Semper Vini Beata Michele Cangio Beata Baptista Sancto Vostro Spiritu et Paolo Minus Sanctus Applicare Nimis Coetas Sone Vele Procre mea culpa maxima culpa Idio Precor Beata Maria Semper Virginem Beata Michele Mercangio Beata Baptistam Sancto Vostro Spiritu et Paolo Minus Sancto Vos Fratres Rare per me Dominum Deum Nostrum Misereatus omnipotens Deus et dimissis peccatis tuis, perducati ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae Semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beati Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, mea peccabili nimis codiatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Idio precor Beata Mariam Semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatem Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrem et Paulum, omnes sanctos et tibi pater, orare pro mea Dom Deum nostrum. Misereatur veti potent Deus et dimissis peccatis vessis purgat voda vitam aeternam. Amen. Deus salvatus remissione peccatorum nobis nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus conversus verificabis nos. Et plebs tua aetame turente, Nos de nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tumna nobis, Domine exaudi orationem meam. et clamam meus a te veniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi Deus orationem meam, et ne respexit de peccationem meam, intendi in me exaudi me, contestatus sum in exercitationem mea, et conturbatus sum ad voce inimici et a tribulatione peccatoris. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctos, ut erat in principio nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Exaudi Deus orationem meam, et ne respexit de peccationem meam, intendi et me exaudi me. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. oremus. Sacre nobis quesimus Domini observationes iunia, et pia conversationes augmentum, et tue propitiationes continuum prestent auxilium, per davant nostris crucifixum tuum, qui te confida Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Exodi. In Dievus elis facultus examinus ad Moisem dicens, descendete monte, pecavit populus tuus, quem eduxit sti de terra Aegypti. Recesserunt cito de via quam ostendisti eis. Ficerumque sibi vitulum cum fratilem, et adoraverunt atque immolantes eostias ixerunt, isti sunt Dei tui d'Israel, qui te eduxerunt de terra Aegypti. Prosumque ai Dominus ad Moisem, cernum quo populus iste dure cebicissit. Dimite me ut iascatur filo meus contra eos, et delia meos, tacam te in genta maniam. Moises autem oraba Dominum Deum suum dicens, ut Domine lascitur furo tuus contra populum tuum, quem eduxissi de terra Aegypti, in fortitude magna et in manu robusta. Neque sodicant Egyptii, caride eduxiteos ut interficeret in montibus et delete terra.
Quiescartira tua et testo pagabile super nequitia populi tui. Recordare abra misa certissima servorum tuorum, quibus jurasti per timis ipsum dicens, multiplicavos sim vestum sicur celas celi, et universam terram hanc de qua locutus sum dabo semini vesto, et possidebitis eam semper. Pagatusque Dominus de facet malum, pot locutus furat adversus populum suum. Deo gratias. Exurge Domine ferropum nobis, et libera nos pater nomen tuum. Deus audibus nostri validimus, et patres nostri ad serverum nobis opus, ut operatus es in dievus eorum et in dievus antiquis. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. gloria tibi Domine. In il tempore iam de festo mediante ascenit Iesus in templum et doceva. Et mirabantur Iudei dicentes, modo hic litteras scit, non didicerit. Respondet eis Iesus et dixit, mea doctrina non est mea, sed Deus qui misit me. Si quis volurit voluntatem eos facere, cognoscere doctrina utum exiosit, anego a mi ipso loquar. Qui assimet ipso loquitur, gloriam propriam querit. Qui autem querit gloriam eius, qui misit eum, hic verax est, et eius issa illo non est. Non e Moises dedit vobis legem, et nemo ex vobis facit legem. Fit me queritis interficere. Respondet urbae dixit, demonum habes quis te querit interficere. Respondet Iesus et dixit eis, unum opus feci et omnes miramini. Opteria in Moises dedit vobis circumcisionem, non quia ex Moise est sed ex patibus, et in sabbato circumciditis hominem. Si circumcisionem accipit homo in sabbato, ut non solvato lex Moisi, mihi indignamini, quia totum hominem sanum feci in sabbato. Nolite judicare secundum facem, sed justum judicium judicate. Dicebant ergo quidam ex Ierusalimis, non hic est, quem querunt interficere, et ecce palam loquitur et nice Dei dicunt. Non quid vere connoverunt principes qua ixis Christus, sed uncimus undesit. Christus autem cum venerit nemo scit undesit. Clamavot ergo Iesus in templo docens et dicens, et me scitis unde me sim scitis, et a me ipso non veni, sed es virus qui misit me, quem vos ne scitis. Ego scio eum quia ab ipso sum, et ipse me misit. Querebant ergo eum apprehendere, et nemo misit inno manus, quia non venerator a eius. Et turba autem multi crederunt in eum. Traus tibi Christe. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. Expectans expectavi Dominum et respexit me, et exaudivit de precationem meam, et immisit in nos meum canticum novum, hymnum Deo nostro.
Ora, te frasmi sunt sacrificios. Suscipia Dominum sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam Domini sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sursum corda. habemus ad Dominum, Gratia gramus Domino Dio nostrum. dignum et justum est. Vere numetus est come salutare, nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens et Deus, qui corporali unio visa comprimis mente vere vasse virtutem elagere premia per Christum Domum nostrum, per quem majestatem tuam laudanta, angela per dominationes et demo potestates, Cili circumque virtutus agreata serafim socia exaltatione concelebrant, cum quibus est nostras voces et mitiora de becamus subis confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Venus in cieli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis cubi peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis retaribus munite divina sitis bone formati benedicere. Pater nostre qui in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et de nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei peccatoribus peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei peccatoribus peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei peccatoribus peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus.
Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, Beatutavi nimis causazione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Dio precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et Dei Pater, orare pro mea Domum Deum nostrum. Miseriatur vetivotem Deus remissis peccatus vessis purgat volos vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra sunam remissione peccatorum et sorgim ad nobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Dei et civitur et peccata mundi. Domine nostrum Deus et intercessus tectum meum, sed tantum dic verba et salvabitur anima mea. Domine nostrum Deus et intercessus tectum meum, sed tantum dic verba et salvabitur anima mea. Domine nostrum Deus et intercessus tectum meum, sed tantum dic verba et salvabitur anima mea. Litavimus in solitari tu et ad nomine Domini Dei nostri magnificavimus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Uius nos Domine perceptio sacramenti munda da crimine, et a celestia reina perducat per omnos Christus filium tuum, qui te convive in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia secula seculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vesta Deo, miserere Domine populo tuo, et continuis relationibus laborantem, propitios perspirare concede per omnos Christus filium tuum, qui te convive in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia secula seculorum. Amen.
Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, initium Sancti Evangelii secundum Ioannem, gloria tibi, in Domine. principio et verbo et verbo dapo Dio Dio verbum. Opiat bicipite apodium omnia periculum facta sunt illicipio facta est, nicum facta est. In ipso vita erat vita erat lux omnium, et lux in tenebris luce tenebrae et non comprehenderunt. Fuit homis ad Deo cum innovationis vini testimonium et testimonium periberet, deluminus homes credere in perilum. Non erat ire lux sed testimonium periberet delumine. Erat lux veraque illuminaton hominem veniat in mundum. In mundo erat ad mundus pepsum factus seminus coniovit. In propria finita de sud non ecceperum corporat ecceperum Deum, Deus palesare filo Dei fieri. Isqui creaturem eus sanguinibus nec contate carnis, nec contate viris, sed ex Deo natis sunt. Et verbum caro factum est habitate nabis et vimus nova me vulcana genitia vater miras et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta qui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta qui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta qui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcibus nostra, salve. A te clamamus, exules filii A te Evi, suspiramus, gementes et frementes in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos Et converti. Iesus dentum fructum ventris sui nobis posuisinum ostende. O clemens, o piadus, is Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. dignificiamur promissionibus Christi. Oremus Deus et fusum nostrum et vitus populum et reclamate vobis et spice. Et intercedente gloriosum mancata vide Dei Genetrix Maria cum beato Iosebius Sponso beata Apostolus sui Spiritu et Cordillus Sanctis. Quas pro conversione peccatorum pro libertatis salvatione sancti Mater Christi prestis effundimus. Misericordia meus exaudi per unicissime Dominum nostrum. Amen. Sancte mica cardia defendum prelo contra quis messias salves peridium. In pretile Deus subice de peccamus perficie persistis sotamus spiritus malignos. Quel perissore malevam purgante in mundo divina virtute ne fenonde trude. Amen. Curioso catissimo me. Miserere nobis. Curioso catissimo me. Miserere nobis. Curioso catissimo me. Miserere nobis.